Belum banyak kafir. Pertamo kali mah. Ndak banyak urang kafir. Kalau sudah hari ni. Kita kalau sudah setelah anu lah, setelah subuh lah kita. Ah, kalau jaguang lah. Hah? Jaguang lah. Iya. Kalau belok suok tadi dia, no. Rumah sakit tadi, no. Nah, di belakang pasar. Awalnyo marah. Lagu Aisyah tu ciek bana yang urang manyanyi nyo, cover nyo. Ciek bana nyo tu. Itu cakapnyo ka Bang kan. Ndak ado urang video lain ko Bang, cek. Soalnyo agak baliang gitarnyo ko mah, cek kan. Eh, ndak ado riko dio, cek, itu yo. Aceh tidak, lah banyak lah urang cover gini, cek. Salah udah mari. Di bawah rasa aja dah. Yang spek dari yang itu tu kan. Kita belok kiri, belok kiri, belok gantian lah. Belok kiri. Belok kiri kan. Tapi makan apa tu? Tahu ah? Tak tahu. Belok kiri. Kiri, Bang. Ya. Nah, makan kan? Tak tahu kan? Nah, lagi makan kan? Ya, sedikit. Nah, kau baru tembus jembatan Latiang, Bang. Jembatan Latiang kau dekat sekali. Nah. Di bawah jembatan, belok kiri deh. Kalau ambil dari bawah, lu ke santai lah. Oke, bisa lah. Ayo, makan ini nama ya. Makan. Cak sabalah siko tamannyo nah.